He ingoa whakaiti te kupu nika i te tangata. Koia nei te taupatupatu kua hua ake i tēnei wiki. I te kite kua tapaea he awa, he puke, he kāuta noho hoki ki Te Waipounamu i tēnei ingoa. He maha hoki ngā whakaaro mō tēnei take. Inā ka takahia e te karere te mata o te whenua ki te kimi i ngā wāhi nei. Ki te kite kanohi, he wāhi tino mārakerake, kua puta hoki tēnei āhua ki te ao i te tino ātaahua o Aotearoa. Engari taihoa ake nei, tae mai ki tōna ingoa, kua tūtū ake te puehu. Ki te takahi koe i te mata o tēnei whenua ka whakawhiti koe i te manga, te ingoa ko Nika. Ka kake koe i te puke, āe rā ko Nika anō tōna ingoa. Inā ki te hiahia whakatā koe, ana i te wāhi moe. Ko wai anō te ingoa o te kāuta nei? Āe, ko Nika anō. I takea mai ngā ingoa o ēnei wāhi i te tipu ripo e karangatia nei ko Ūpoko Nika. E ai ki ngā kōrero, i te wā i tae mai ngā tauiwi ki tēnei takiwā i ngā rautau ki muri, ka tahuna ngā tipu ripo hei whenua pāmu mā rātou. Te mutunga iho hei tā rātou he rite tōna āhua ki te tīpare i whakamaua ki ngā māhunga o ngā iwi mangumangu o Āwherika. Hei tā te kaumātua o te iwi kāinga o Ngāi Tūahuriri, kāore he raru o ngā ingoa. Engari anō mō ētahi kua waiho ā rātou whakaaro ki runga i tā mātou whārangi ipurangi. E mea ana me whakarerekētia ngā ingoa, me huri ki ngā ingoa Māori tūturu. Kahore au e whakapono ka whakaae te kaunihera i ēnei kupu weriweri. Heoi kāore anō te Poari Ngā Taunaha o Aotearoa kia whiwhi reta whakahē. Nā reira mō tēnei wā he ingoa pea ēnei ka noho tonu i runga i ngā mapi o te motu. Irina Smith, Te Karere.